Main díobh agus fáilte go dtí CAINT na SRÁIDE, Baile Átha Chliath, lumsa Cuan de Borca. Lumsa James Shannon, Bloc TG Tar. So táhaid an jobh chun beáin CAINT na SRÁIDE, Baile Átha Chliath, an bhfuil bhuiib an CAINT na SRÁIDE is even. Céad focail atá a gcuin, ná. Tóir stocí dó. Séard is sprí le seo, ná. Mar raibh i cara ag dul chun gig a seint, nó dul chun Chliath heile immert. Deireadh tú tóir stocí dó. Train iirecht. Yeah. Exact. Iirecht is fearr. Iirecht má. No, I'm really against dainte ag did against thug sé stocí dó. Rinne sé iirecht má. Chuir sé chrí agus an agus deachan. Agus na stocí. Cé ceann eile ná busca. Now, tá brí speisialta ag busca anseo Baile Átha Chliath. Ní hamháin rud cinn chuirn tú rudí eile an. Ach aber go raibh James like a carrascum agus bhíarm dul agus tréad leis. Thugann na busca sa strán dó. Agus níl muid a géir é sin. No, right that James. Céad focail eile, ná. Ag snáf. Séard a cílín le seo, ná. Mar raibh tú... Níos an airge. Níos an airge, níl tú ag dul ag snáf san airge. No. Mar raibh tú ag teacht bháile an obair nó an chláiste agus bhí tú ag géirí... Stocí a thuirt dó? Taréis stocí a thuirt dó an lá ar fad chuirigh tú gléic ar de cara is fearr agus deireadh tú Cuan nó tú géirí dul ag snáf go dtí an teachtarna. Bhfuil tú ag snáf an chóisiir, féidir snáf an trá, snáf, féidir. Right, an chéad ceann eile ag dul nócha. So seo má tá tú like dul ar nás na glíthe, dul an a topic ar fad deartha raibh, James... Dul nócha ag snáf go dtí conra. Shit, chuile bíon mis agus James dul nócha snáf go dtí conra. Fadó. Aber raibh did against just a láinir agus raibh deartha agus sé dul nócha faoi an leathar an nóch féidir. Céad focail eile? Dul nócha ar Airnean. Múineadh, so bígí a géiste le Airnean ar Ráidio na Lithe chéad is sé pont gar gach mát leairtar sé be. Céad focail eile tá a gcuin, ná. Cabáistethe. Cabáistethe, cad a cílíonn sé seo. Mar raibh tú ag cathmh dúidín dána. Dúidín dána, tuití dríochta. Rud nach níanach muine a riach. Orintú tá daoine agus bíon ceann amháin acu agus bíon siad cabáistethe. Mar nealach, rás ríist. Cabáistethe. As an Chliath. Scrista. Críochna, spínta, sinné agus spíon cuma cabáistethe. As an Chliath. Céad ceann eile. Sean ceann dearnach. Ag scrisa a cheann. Is tócha gur ag scrisa a chéann ag cearcha mechan ach ciisiil duine a chan seo mar bíos cumlainn. Ag scrisa a cheann, so seo mar atá duinechant just carrascait tócha. Like bheith James a carrascún go mór. Agus bíon se a dhéanamh go minic. Cad a hála an sin? Bhuíoch se busca sa srán. Scrisa a cheann? No, far mór grí atónamsa. Sinna an gcuirmid na focail a scéal. Déananig muid scéal bío. Scéal brábhaí. Right, so bhí mé ag siúil síos sráid grafton láháin ag dul nócha. An sin rinne mé cinenne chun dul ag snáb go dtí an conra. Ach, tháinig duine cins bhí ag scrisa a cheann, lead a chláiste an beidir. So, thug mé busca sa srán dó. Agus an sin tháinig fearr eile suas dar bhanam dainte agus dúirt sé tóir stocí dó. Mar bhí mé ar tríd leis an leibh sin. Ach faoihéire dúirt mé sinna é. Agus sruch mé conra agus bhí dainte an sin lom agus formid cabáiste. An deireadh. Díal, well, bíon CAINT na SRÁIDE. SRÁIDE. Ní an SRÁIDE ní sna Gaeltachtaí ní an ach fearmachaí. SRÁIDE ní an seo, mar fear CAINT na SRÁIDE. Sna SRÁIDE sin. So, agus bhí sibh a géisiocht le mochuid cabreachta Cuan de Borca. Agus lumsa James Shannon. Airnean, Ráidio na Lithe. Féidir siad ní ceartha gach íana le.